Eh bang, di mana-mana golok. Ya ampun, lu jangan ketularan jadi PA kedua deh. Astaga. Apa bang? Golok ada gagangnya? Ada. Golok ada gagangnya? Ada. Ngapa lu repot? Pasang lagi kebuk-kebuk. Bukan main. Ayam. Gua karatan ngono. Iya. Wah, gua potong lo. Gua potong lo. Ada pesan nggak? Ada pesan Pesan apaan? Bikin ada buat semur, makan bubur di taman kota. Kalau gua lagi ada umur, tolong kubur di makam Kalibata. Iya. Bisa pahlawan, ada pahlawan kali. Minta dikubur di Kalibata. Banyak ngomong lu, kirain sih lu jago. Udah lu ke belakang cuci piring. Ini deh rasain. Kali ini benernya abang lo nih. Mana? Ini ungu kayak sendok bencong. Emang bencong sendonya warnanya ungu. Ih, itu kira-kira. Takut gitu. Lawan lu. Lawan. Kamu udah buat maaf. Ya sembarangan. Gua suruh pulang gua. Kagak bisa. Bener nggak mau pulang? Mau pulang. Baik, gua pulang. Tadi lu lawan. Kalau gua pulang siapa yang mau main? Main nantangin dong. Jawarannya dua. Lawan. Lawan dulu. Jadi. Percuma lu dibayar sama Haji Joy. Coba itu. Coba. Gua pegang duit berkawan-kawan. Berapa banyak lu punya jurus, mati mendelik pasti gua akal gua lawan. Nih yang kagak ada iman ini kalau cabut mama malaikat mati mendelik. Mati mendelik. Bukan gue dia. Dia. Lu gua ajarin pantun. Apa bang pantunnya bang? Dari rumah Dari rumah ke banjir kanal. ke banjir kanal. Mau nyebrang. Mau nyebrang. Perahunya miring. Perahunya miring. Lu kenalin nih. Lu kenalin nih. Jawara terkenal. Jawa itu terkenal. Kalau di rumah. Kalau di rumah. Tukang cuci piring. Ke Jawara ada orang catering. Oh, teriak-teriak aja ajarin pantun. Waktu bang cuci piring. Enak bener ya. Baik bang. Siapa yang mau main sih? Ogah gua lawan lu, lu sakit, bang lawan. Lu nongol deh. Oh, gua orang sakit. Tinggal tahu bilang orang sakit, orang ganteng, tinggal tahu. Mangke golek setengah matang kecil omas ambil bunganya. Lo jelek gua ganteng, lo kenalin Jeremy Thomas namanya. Lah ya. Jeremy Thomas kayak tukang angkot. Baik deh kalau gitu. Yang mau ini nih. Iya bang, lawan bang. Niki. Ya doain ya. Paham lu. Ini keroyokan, ngapain? Keroyokan. Keroyokan. Mata lo doang yang dulu. Lo tetep tim rebana. Tukang rebana masih lu mau geber juga. Yang salah. Hitam, hitam. Beda sarung penggang doang bang. Ayo lagi. Orang ketarak. Mata doang yang gede. Ayo ajar. Iya. Yes. Bukan main. Ya, tetelan kurang lah, tetelan. Tetelan kurang lah, tetelan. Kurang lah. Nah, kita tetelin dia. Bukan, Mas. Bang, tunggu bang. Tanya Bang Irwang dulu. Gila, golok. Udah pakai BPJS belum? Tanya. Tenang, rumah sakit deket. Sekarang deket. Bukan yang berapa nih? Tanya dulu Bang Irwang. Hah? Iya, kelas 3. Iya. Aduh, bukan VIP. Oke, kalau dari sini gua dapet covernya, tenang aja lu. Berapa dia? Di mana di puskesmas? Makan enak-enak aja deh tadi ya. Ini baru buat tetelan. Bang, bang, anak yatim. Begini anak yatim. Yatim. Udah kesianan lo kalau orang udah jatuh jangan lu keroyok lagi. Tadi lu bentar, gua nggak terima. Kenapa emang? Kenapa dia ikut-ikutan? Dia ikut-ikutan. Lagi musim. Mente. Lagi ngomong tetelan kurang. Kok keseset? Hah? Satu lagi nih. Udah bang. Beceng. Belum. Belum. Belum, ayo lah. Lagi. Jadi. Jadi. Jangan. Lagi, kasih dong. Jual dulu, jual dulu. Bu, kasih, kasih, kasih. Kasih. Yakin kasih masuk. Kasih. Masuk. Lu udah dibayar, gua udah banting di sono, ini udah dibanting di sono. Ini main kasih Razia, razia, razia. Besan repot. Oh, jangan lu, lu. Enak aja lu. Jangan lupa pakai tambahin, eh. Ya lah, coba itu. Jangan. Eh, Bang Iwang. Ya. Kalau anak kuncinya jatuh, batal kawin sama buaya. Belum tentu, Bang. Terus sama siapa? Gua siap. Coba itu. Emang Poratna mau sama lo? Tergantung. Eh, Gimana, atas Bang? pisang bawah jantung pakai baju warnanya belang. Biar aja dicincang, aja digantung Bang Irwang sama rombongan. Kagak bakal bawa pulang. Mau pulang lo? Kagak mau pulang. Kagak mau pulang? Iya. Kagak mau pulang? Iya. Gua yang mau pulang. Sama deh. Balik kan? Balik deh. Bu, satu lagi. eh. Tanggung nih. Eh, abang tahu yang namanya kusir? Eh. Kusir itu supirnya kuda. Mendingan abang sekarang minggir daripada di rumah bini abang jadi janda. Bu, tinggal tahu kita lagi promosi. Hah? Gimana, Bang? Tuh. Wewe Gibar. UGMT Jember. Bilang Jember, wah kurang ajar anak rawa buaya bang. Gua nggak terima anak rawa buaya dibilang kayak Jember. Ente rawa buaya, gua rawa keke. Ya. Eh, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, besoknya Minggu. Dari tadi lu ngomong sama gua cara ngasih tabuk-tabuk jadi gagu. Tahu gagu? Au, au. Lu tahu au? Mulut lu bau. Eh, bau bukan sembarang bau. Anak Belanda makan kedongdong. Mulut gua boleh bau, tapi banyak janda minta gendong. Ya. Lancar lu dong. Enak aja, Bang Haji, Joy. Jangan lupa nih, Iskandar. Tambahin dikit. Ya. Bangun aja, bangun. Eh, kurang dikit kayak nonton film kartun. Hah. Sekarang mau jalan, jalan, Ya, jalan, jalan. Ya. Siapa? Eh, Bang, baru golok, Bang. Pistol pinjemin. Wah, kebal. Pistol pinjemin. Berani. Kabur bang, pistol. Naik pistol lo. Golok kan namanya Matroji. Sama abang gua nih. Kenapa, Iya, Bang? Bang. Kenapa bang lo? Ilmunya banyak. Apa coba ilmunya? Eh bang, beli jamu dibawa pulang. Jamu dari Cina terkenal ampuh. Ini dia punya ilmu bisa menghilang. Tapi syaratnya kalau lagi mati lampu. Ya, lampu mana nggak kelihatan. Eh, Bang, golok gue namanya Bang Anas. Tiap malam gue ke Monas. Ente jangan bikin aku buat yang tidak kena nas. Boh, Hah? ngapain deketin pengantin lo? Kade-kade. Bang! Ya, Ya, apa juga kotor dah. ya. Ah. Gua pakai bacok bawah sih, gua bawah. Gua tanya sama ente. Malah tanya gua sama kamera. Ini 3 meter. Nggak bisa, nggak bisa nonton. Hei! Ya, wah, hampir gua kena lagi. Cuci baju ntar. Tenang aja, laundry udah dibayar. Tenang aja, ada SKTM. Pakai SKTM puskesmas. Iya.